السلام عليكم. اليوم غنشوفوا لي كاناليزاسيون الكتريك. دونك اول حاجه غنبداو بها هي واحد لا ديفينيسيون. دونك l'ensemble formé par un conduit et des conducteurs électriques forme une canalisation électrique. دونك واحد الكاناليزاسيون الكتريك هي كوندويت اللي هي الجعبه اللي غنديروا الدراسه ديالها، او لي كونديكتور السلوكه اللي ماشيين في هاد الكوندويت. دونك شنو هما لي كوندويت او شنو هي لا رول ديال الكوندويت؟ Donc, les conduites assureront le passage des conducteurs isolés dans les installations électriques et permettent une protection continue du conducteur. يعني هو اللي قاد لينا كيوجه لينا السلوكة، يعني كيخليهم يدوزو في الطريق مزيانين وما كيوقع لهم والو، ما كيتيقطعو، ما كيضغطو، ما كيوقع لهم والو. دونك classification des conducteurs. Donc, عندك propriété des conducteurs. عندك l'isolement. Donc, les conduites يعني I isolant. لقيتي F foreux يعني à l'intérieur d'une armure métallique n'existe plus، ما بقاش كيكون. عندك les conduites M elles sont métalliques en acer aluminium ou zinc. acer هو الحديد والكربون، يعني الصلب كيقولوا لهم الصلب. Donc mise en ouvert عندك rigide كنرمز لها ب R. Elle est nécessitant un outillage pour prendre la forme désirée. Centrable كنرمز لها ب C. Elles sont flexibles et peuvent être travaillées à la main sans aucun outillage، يعني سهلة الخدمة باليد بها. Souple S et ne nécessitant aucun effort pour leur mise en forme، ما كتحتاج حتى مجهود باش تعوجها. Donc la résistance mécanique elle est crasement 3 classes. عندنا les conduites ordinaires عندك O يعني qui ne peut supporte que des faibles contraintes à l'écrasement. عندك déformable يعني كنرمز لها ب T qui peuvent sous l'action d'une charge transversale s'aplatir momentanément et revenir à leur diamètre initial après suppression de la charge. يعني فاش كتورك عليها كتورك عليها كتضغط، وفاش كتحيد يدك كترجع لبلاصتها. Donc les conduites blindées B qui peuvent supporter les contraintes écrasement élevé، يعني اللي كيصبروا بزاف. عندك la résistance entre les dommages mécaniques، عندك les chocs. Donc عندك selon le code ITE les degrés sont يعني لي تي او كتلقى هاد لي كود 5 6 7 9. انت غادي طالع، يعني 3 هو الاقل ريزيستونس و 9 هو لو بلو ريزيستونس. و في سي او اي لو ديغري سون 3 5. دونك عندك 3 دوغري موين 5 تري فور. يكون عاونتكم واخا غير بشي حاجه قليله، ما تنساوش لايك فقط كتشجيع، وتهلاو في روسكم.